Барҙа ауылы Түбәтәй иле. Ошо Нуртиндәргә хәҙер Барҙаның бөтә түбәтәйҙәрен һатып алып бөтәсәкмен. Етәме? Бында ниндәй генә түбәтәйҙәр юҡ. Һеҙгә лә түбәтәй кәрәк булһа, Ғәйнә башҡорттарына юлланығыҙ. Оһо, түбәтәй миңә лә килешер ине ул. Мин әҙер! Остоҡ! Ғәйнә ырыуына! Башҡорт иле күгендә, Нур-бостан тигән илдә, Етер нур йәнкән күрә. Сикһеҙлектең сигендә, Башҡорт иле күгендә, Серле тирмә Нур-бостан, Нурлы донъя Нур-бостан. Нурбостан был юлы Пермьда. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы бында Ғәйнә ырыуы йыйынын үткәрә. Өлкәндәр Төнгүктә ҡор йыйҙы, ә Тамыр Барҙа ауылына юл тотто. Был ауылға башҡорттар нигеҙ һалған. Халыҡ телендә уларҙы 11 Әхмәт тип йөрөтәләр. 11 Әхмәттең береһе Байбулат булған тиҙәр. Туҡтамыш Ишбулатовтың олатаһы. Тарихты өйрәнһәң, әллә күпме мәғлүмәт белергә була. Был сәйәхәт тә күңелле булды. Балалар менән туйғансы уйнаныҡ, аралаштыҡ, ғаилә менән фотоға төштөк. Ғәйнәләр әлеге ваҡытта төньяҡ ырыуҙар араһында ҙурҙарынан һанала һәм алар әлеге ваҡытта 30 меңдән ашыу кеше тәшкил итә ошо ырыу сиктәрендә инде. Аларҙы фольклористар, тарихсылар, хатта антропологтар, генетиктар бик әүҙем, бик ныҡ өйрәнделәр. Аларҙың телдәре ғәйнә говорына ҡарай, алар ошо диалектный системаһында төп башҡорт теленең эсендә керә тип әйтергә була. Төп эпостары бар, ғәйнә менән Әйнә. Алар инде бөгөнгө көндә Урал батыр һымағыраҡ, Аҡбуҙат һымағыраҡ эпостарына бик яҡын булып тора бит инде. Ягъни алар бер ниндәйҙер феномен булып торалар. Нурлы донъя Нур-бостан. Пермь ягы бик кунаксыл, Хуш килдегез, кунактар! Бер максаты сын итеп горурлана балалар. Рәсәй минем, туган илем, Ул бит һаклай туган телем, Ул бит һаклай якты көнем, Бирә миңа акыл, белем. Сәлам, сәлам, кызлар, егетләр. Бардыла әйткәндәй, Тамыр телеканалы беренче тапкыр. Әйдәгез танышайык, аралашайык һәм дуслашайык, дуслар. Ә хәзер инде безнең ошо анимацион сериал менән бәйле уендар уйныйык. Мин һеҙгә беҙҙең төп геройҙарҙың һүрәттәрен күрһәтәсәкмен. Һеҙ ошо геройҙың исемен һәм ул ниндәй һәләткә эйә, шуны әйтергә тейешһегеҙ. Тимәк, беҙҙең беренсе төп геройҙан башлайбыҙ. Был кем? Ошо егет э, баҫып, нимә тинең? Баҫып яуап әйтһәң, шәп булыр ине. Ихнур. Тап шулай, Ихнур. Ә ул нинди һәләтләргә ия? Нимә эшли белә ул? Нинди герой дип уны әйтергә була? Әйбәт дус. Әйбәт дус. Тап шулай. Афарин һиңә, өс Нуртин. Безгә бүген Тамыр кунакка килде. Безгә бик ошады. Без монда рәхәтләнеп килеп утырдык. Сериал карадык, мультик персонажлары бик матур. Ведущий бик әйбәт сөйләде бөтен нәрсәне. Айдарны аңларга кыенрак и, но барыбер дә бераз ошагач, без беребезне аңлыйбыз ие. Безнең барда диалекты аерыла башкортчадан. Безнең бармага кайтма, ә башкортча барырга, кайтырга. Барда һәм Казмакты елганың легендасы. Бер апаның казлары агып киткән. Ул кычкыра, имеш, Казым акты, казым акты. Аңа сорыйлар, Ничә казларың аккан? Ул әйтә, Бары да, бары да. Шуңа безнең елганың исеме Казмакты һәм авылның исеме Барда. Айдар йөнһүрәт күрәтһен, уйындар үткәрә торһон, ә мин Гайнә ыруының тарихын һөйләйем. Гайнә тарихы. Гайнә иң борынгы һәм күп һанлы башкорт кабиләһе. Төньяк башкорттары дип йөртәләр уларны. Гайнә башкорттарының икенче исеме лә бар Тархан. Болгар илендә яшәгән тархандардан килеп сыккан улар. Уникенсе быуатта тархан гайнәләр Көньяк Уралга күсеп килгән. Гайнәләрдең бер өлеше Урал алдында кала, калгандары төньякка, тиз танып һәм Бөй үзәненә юллана. Унөсөнсө-ундүртенсе быуаттарҙа ғәйнә халҡы иркен ерҙәр биләй. Телеүә, Бисәр, Чысыу һәм Сылва буйында йәшәй улар. Ҡазан ханлығы тармар ителгәндән һуң ғәйнәләр Иван Грозныйҙан аҫаба ерҙәргә грамота ала. Шул мәлдә Камма, Сылва һәм Ағиҙел йылғалары араһындағы бөтә ерҙәргә хужа була улар. Кантонлыҡ осоронда ла ғәйнәләр үҙ ерендә йәшәй. Аҫаба ерҙәрен һаҡлап күп көрәшә ғәйнәләр. Крәҫтиәндәр һуғышында 9000 ғәйнә кешеһе Салауат ғәскәренә ҡушыла. Был яуҙа ғәйнә ырыуынан 9 полковник, 7 атаман, 16 поход старшинаһы ҡатнаша. Күп һуғыштар күргән ғәйнә ерҙәре хәҙер Пермь крайына ҡарай. Ғәйнә башҡорттары әле лә рухлы. Үҙ телдәрен, ғәйнә диалектын һаҡлап алып ҡалған. Ғәйнә башҡорттары йәшәгән төп ауыл Барҙа ауылы. Тағы ла Төнгүк, Куян, Үҙик, Бишҡултай ауылдарында йәшәй ғәйнәләр. Дим буйында ла бар ғәйнәләр. Әлшәй районы Ғәйнәйәмәктә, Миәкә районы Тауҡай Ғәйнә ауылдарында көн итәләр. Мин сихыв хөрмәт итәмен халҡымдың телен, ә кем уны ханға һуҡмай, хурлай тик үҙен. Мин быйыл йәкшәмбе мәктәбенә башҡорт теле өйрәнә башладым. Миңа бик тә оҡшай. Беҙ бында шиғырҙар, йырлар өйрәнәбеҙ, фильмдар ҡарайбыҙ, мультиклар. Үҙем теләп йөрөдем, миңа башҡорт теле бик тә оҡшай. Ул матур, йылы. Башҡортостан Республикаһы башлығының дәүләт телдәрен, туған телдәрҙе үҫтереү һаҡлау буйынса грант конкурсында ҡатнаштыҡ. Ни өсөн беҙ Пермде һайланыҡ? Сөнки был яҡ беҙгә йөрөргә лә яҡын, араһы яҡын бит инде, бит менә. Шуңа күрә беҙҙең телдәр ҙә оҡшашҡан. Ғәйнә ырыуынан билдәле шәхестәр күп сыҡҡан. Мәғдәнселәр, старшиналар, тархандар. Шуларҙың береһе Ғәйнә алыусы старшинаһы Туҡтамыш Ишбулатов. Туҡтамыш Ишбулатов Ғәйнә волосы старшинаһы. 20 йылға яҡын волос менән идара итә. 1730 йылда Барҙа ауылында тыуған. Туҡтамыш Ишбулатов бәләкәйҙән зирәк булған, күп уҡыған, бер нисә тел белгән, руда сығарыу менән ҡыҙыҡһынған. Туҡтамыш Ишбулатов мәғдән сәнәғәтен етәкләгән ҙур шәхес булған, баҡыр рудниктары тотҡан. Өфө провинцияһы башҡорттарының наказдар авторы. Закондарҙы яҡшы белгән, наказдарҙы рус телендә әҙерләгән. Аҫаба башҡорт ерҙәрен яҡлап, Өфө дворяндары Мәскәү баярҙары менән көрәшкән. Екатерина икенсе идара иткән мәлдә башҡорттарҙың аҫаба ерҙәрен яҡлап, Санкт-Петербургка тиклем барып еткән һәм сығыш яһаған. Уложенная комиссияның тәүге башҡорт депутаты булған. Сауҙа эшен яҡшы белгән. Ғәйнә өйәҙендә башҡорттарға һатыу итергә рөхсәт алған. Салауат Юлаевтың көрәштәше. Үҙ заводы эргәһендә 1000 кешелек отряды менән Салауат Юлаевтың ғәскәренә ҡушыла. Уса крепосын алыуҙа ҡатнаша. Бына шундай ҡыйыу, аҡыллы ир-егет булған Туҡтамыш Ишбулатов. Ғәйнәләр уның менән ғорурлана. Тамырҙы бөтә ерҙә лә ихлас ҡаршы алды ғәйнәләр. Тәүге туҡталыш Барҙала булһа, ә хәҙер Үҙек ауылына юл тотабыҙ. Мин туған ауылымны бик яратам, шуңа күрә аның тарихы белән бик ҡыҙыҡсынам. Беҙҙең Үҙек ауылыбыҙ Әмжә йылға буйында урынлашҡан. Ун һигеҙенсе, ун һигеҙенсе ғасырларҙа башҡортлар үҙ ерләрен яҡлап суғышҡаннар. Башҡортларның эшсәнлеге нәтижәһендә бында мәсжидләр, мәктәпләр, больница асылған. Уфа тигән бер ҡалала бер хозур һәйкәл тора. Башҡорт ул, Салауат ул, алдында осоп бара. Мәңге торһон ил түрендә бу батырлыҡ миҙгеле. Саҡырып торһон азатлыҡҡа Салауатның һәйкәле. Әҙерһегеҙме һорауҙарға, уйындарға, беҙҙең Нурбостан беренсе башҡорт анимацион сериалын ҡарарға? Эйе. Әйткәндәй, дуҫтар, һеҙ Тамыр телеканалы тураһында нимә беләһегеҙ? Кем Тамыр тураһында ишеткәне бар? Сәңгелдәк. Эйе, Сәңгелдәк беҙҙең иң оло тапшырыуҙарҙың береһе. Эйе. Сулпылар. Сулпылар ундай ҙа тапшырыу бар. Байтус. Бай тус, тап шулай. Беҙҙең бөгөнгө дуҫтарыбыҙ беҙҙең тапшырыуҙарҙы беләләр икән. Һәр ауылдың үҙ зирәген һайланыҡ. Барҙала Вадим Йосопов, ә Үҙектә Ранис Акбашев зирәк исеменә лайыҡ булды. Бөгөнгө бәйрәмдә мин зирәк булдым. Мин ат турында, ҡурай турында белдем һәм Исмәгыйль Тасимов турында белеп җыйдым. Мин гомумән бик шат. Тамыр миңа бик охшады. Ғаилә тамыры, фотосессия. Ике ауылдың иң шәп ғаиләләре йыйылған. Һәр береһенең тамырҙары Ғәйнә ырыуына барып тоташа. Безнең гаиләбез моннан башлана. Безнең бу Адутовлар нәселенең шәҗәрәсе булып тора. Монда уннан күбрәк буын күрсәтелгән, ә дәвамы моңан да күбрәк. Безнең Адутовлар фамилиябез Удик авылында бик күп таралган һәм иң борынгы фамилияләрнең берсе булып тора. Адутовларныкы шәҗәрәсе бар, аны Адутов Рафаэль абые төзгән. Шулай ук тагын тарих битләрендә Адутовларның һәм Туктамыш Ишбулатов династияләренең уртак ата-бабалары булуын белдем. Без үзебезне Гайнә башкортлары дип саныйбыз. Тормыш иптәшем белән өч бала тәрбиялибез. Ике улыбыз бар һәм кызыбыз. Балаларыбызны гаиләбездә матур гореф-гадәтләрне саклап үстерергә тырышабыз. Иң мөһиме, телебезне саклап калырга тырышабыз. Балалар төньяк-көнбатыш диалектта сөйләшәләр. Сез кайдан дип сорасагыз, без Удик авылыннан. Без дә туып үскәннәрнең Мон Аһа күленнән. Ата-бабаларыбызның чыгышы минем әбиемнең Караидел районы Янсаит авылыннан, тормыш иптәшемнең дәү әнисе Тәтешле районы Беләш авылыннан. Ике бала үстерәбез, кызыбыз Дарина алтынчы сыйныфта укый, улыбыз Денис дүртенче сыйныфта укый. Без Барда башкортлары, гаилә бизнесыбыз бар, тимерче булып эшлием. Ата-бабалардан килгән эшне дәвам итәбез. Минкиннар билдәле нәселләр булганнар, мәдрәсәдә укытканнар, мулла булганнар. Ирем яктан шул Казаннан килгәч инде татарлар дип иткәннәр, ә инде минем яктан башкортлар дип йөрткәннәр, гаилә, гаилә башкортлары. Олыларны сөеп, туганнарны белеп, әни-әтине һәрчак тыңлап торсыннар, хөрмәт итсеннәр дип тәрбияләргә тырышарбыз инде. Туктамыш Ишбулатов нәселеннән булабыз инде без. Әни ягынан нәсел белән Башкириянең Илеш районыннан Шәмәт авылыннан. Быел беренче кабат үзебезнең башкорт тамырларыбызны, башкорт кан туганнарыбызны эзләп быел барып йөрдек инде. Аллага бирсә, шул нәселнең шәҗәрәсен төзергә җыенабыз. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Гайнә ыруы хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Игътибар! Гайнә ыруының икенче исеме. Тархан, Байхан, Борхан. Дөрес җавап Тархан. Гайнә ыруының иң билгеле шәхесе, старшинаһы. Юлай Азналин, Туктамыш Ишбулатов, Кинья Арысланов. Дөрес җавап Туктамыш Ишбулатов. Кайһы һүз Гайнә диалектында? Барырга, бармага, барырга. Дөрес җавап бармага. Вәт молодецлар! Дөрес җавап биргән һәр дусымдың янсыгына Нуртин һалам. Йә ярай, миңа кайтырга вакыт. Остым! Килгән илдә.